Pa por logra e metanan stipulá pa Priepeb ta rekerí un inovashon total di enseñansa primario. A parti e inovashonnan aki den dos kategoria, inovashon riba skala grandi i inovashon riba skala chikitu. E inovashonnan riba skala grandi pa enseñansa primario nos por resumí komo e kuater I-nan. Priepeb a desaroyá un kompas di inovashon pa tur aktor por ubiká kada inovashon bèk den e totalidat di inovashon i asina relashoná e diferente aktividatnan ku otro. E kompas ta konsistí di diferente sírkulo i kada un ta kuadra ku un aspekto di inovashon den skol. Desaroyo di skol komo organisashon ta e sírkulo sentral. Den e di dos sírkulo ta bin e introdukshon di un sistema di kuido di alumno. Otro ehèmpel di inovashon riba skala chikito ta e inovashon di e klima pedagógiko. E sírkulonan di e kompas ta sigui ku inovashon di e organisashon didáktiko den klas. E siguiente rònchi ta papia di e introdukshon di un kuríkulo dirigí riba kompetensia di bida. E siguiente rònchi ta trata e introdukshon di área di formashon. I e di shete inovashon riba skala chikito ta esun di edifisio i inventario. E kuater I-nan ta den sentro di e kompas, ya ku nan tin efekto grandi pa tur otro aspekto inovativo den e kuríkulo. Laga nos mira e kompas awo den su forma kompleto. Kua ta e relashon di Proyekto Skol Multilingual ku otro proyekto? Ta importante pa keda mira inovashon den su totalidat i e link entre diferente parti di inovashon.